Welcome to Equip Guide. Biology sexual reproduction chapter of MCQ লৈ আহিছো তোমালোকৰ প্ৰেক্টিছৰ বাবে সো ইম্পৰ্টেন্ট ওয়েটেজ চেপ্টাৰ বহুতখিনি ওয়েট মানে ৰিপ্ৰডাকশন পাৰ্টখিনিৰ পৰা কোৱেশ্চন আহে চাই লোৱা 4 পৰা 5টা মান কোৱেশ্চন কেতিয়া পাব পৰা তোমালোকৰ বটানি পাৰ্টত এটো আমাৰ পেড বেটছৰ PYQ হয় এইবোৰে মই প্ৰেক্টিছ কৰি আছো বাৰু কিছুমান বহুতখিনি কোৱেশ্চন আছে বাট সিম্পল কোৱেশ্চন আহে বাট চাই লোৱা প্যাটাৰ্নটো তোমালোকে জাস্ট ৰিভিজন দিবৰ কাৰণে চাব পাৰা দ্য pollen grain of the most angiosperm at the time of shedding is কি হ'ব এনসার টু সেলড মনত ৰাখিবা ভালকে এইখিনি কনসেপ্ট তোমালোকে বায়ো রিপ্রোডাকশন পার্ট ভালকে পঢ়ি যাবা এনসারটি দ্য আউটাৰ ওয়াল অফ দ্য pollen grain is made up of কি কম আৰু এটো যে নোৱাৰ স্পোৰোপলিন is strongest material is resistant because sporopollen is resistant because it is আসলে এনসার মই দিব নালাগিছিল লগত তোমালোকক কমেন্ট ডাউন কৰিব দিব লাগিছিল ঠিক আছে মই সোনকালে ৰিভিজন দিব কাৰণে জাস্ট কাৰোবাৰ পিডিএফ চাব ইচ্ছা নাযায় এইখিনি আমাৰ পেড বেটছৰ হয় পিডিএফ সো 3 number B has no enzyme to degrade it. Then tapetum is in anther is mainly responsible for option আছে পহিলো answer B. A typical anther contains both সববার রিপিট হয় এটো কোশ্চেন ম্যাক্সিমাম টাইম রিপিট পাবা 5 number 4 microspongel কিবা যদি মিস্টেক থাকে কমেন্ট ডাউন কৰি দিবা দিয়া The process of formation of pollen grains from microscope mother cell is a number microsporogenesis. এইবোৰ যদি মিস্টেক কৰি হাদেন কি কম আৰু মিস্টেক নকৰিবা এতিয়া চাই লোৱা আৰামছে এনেকুৱা টাইপৰ কোশ্চেন পাবা PYQ হয় কিছুমান PYQ ৰিলেটেড কোশ্চেন আছে pollen grains are well preserved as fossil mainly due to 7 number B sporopollenin sporopollenin কোশ্চেন এটা পাবাই নিচতো আহে ইয়াতো আহে pollen kit is associated with insect pollination 9 number the germ pore in pollen grain is an aperture in an enzyme then number 10 swa number of nuclei in measure sake of angiosperm কিমান 7 cell 8 nucleate মনত ৰাখিবা এটো আহিছে সেকেন্ড কোশ্চেন এ নম্বৰ টাইপিক্যাল এ দুটাৰ পৰা সোৱা এ দুটাৰ পৰা এটা কোশ্চেন যিকোনো এক্সামত পাবাই টিপিক্যাল এমব্রিও sac organization is 7 cell 8 nucleate মনত কিছুমান তথাপি কনফিউজ হয় যে মেবি 8 cell আছিল নেকি মনত ৰাখিবা নিউক্লিয়াইড বেছি হ'ব পাৰে সেলতকে এটা সেলৰ ভিতৰত দুটা নিউক্লিয়াই থাকিব পাৰে এনেকা সেল থাকিব দুটা নিউক্লিয়াই থাকিব পাৰে তোমাৰ সো হেতু বস্তু কনফিউজ নহবা যে সেল নাম্বাৰ কম থাকিব নিউক্লিয়াইড বেছি থাকিব then 12 number each apparatus consists of number B each apparatus diagram to হেনে চাই লবা যোনটো এনসারটিত আছে ওপৰত এন্টিবডি সেল তলত কি থাকে এনেকা বেসেল answer B A plus 2 A plus 2 synergids filiform apparatus is present in 13 number synergids synergidot থাকে 14 number the central cell of embryo sac contains 14 number B two polar nuclei simple question ahe apna then 15 number functional megaspore in most angiosperm is answer A chelazal megaspore এনেকুৱা চেপ্টাৰ ওয়াইজ গোটেইখিনি চেপ্টাৰ ওয়াইজ PYQ তোমালোকে পাই যাব আমাৰ পেড বেচত 499 জুনো চেপ্টাৰ ওয়াইজ PYQ আৰু এটা বেচ আছে যোনটো তোমাৰ 199 মক টেষ্ট ওলা জাস্ট মক টেষ্ট আৰু কিছুমান ওভাৰঅল PYQ পাবা তাতে তুমি চেপ্টাৰ ওয়াইজ এইখিনি নোপোৱা 17 নম্বৰ pollen tube grows through 17 number style transmitting tissue 18 number double fertilization involve egg and polar nucleus triple fission question পাবাই 100% number B endosperm nucleus double fertilization in angiosperm নাকি এতে কি আছে 20 নম্বৰ সোয়া এইবিলাক যদি মিস্টেক কৰা নকৰিবা ভাই pollination is by insect is mainly বহুত important kasaba আহিবই 100% entomophily pollination by wind is swa এতিয়া যদি কিছুমানে ক'ব যে ইনসেক্টৰটো আহিছে এক্সাম্পল বলে উইন্ডৰটো আহিল সো মই উইন্ডৰটো ইনক্লুড কৰি দিছো এনিমোফিলি এন্টো মানে এন্টোমোলজি স্টাডি অফ ইনসেক্টস সো মনত ৰাখিবা এন্টোমোলজি স্টাডি অফ ইনসেক্টস সো এন্টোমোফিলি বেলিসনেৰিয়া shows number B এটো কোশ্চেন তো নিচতো বাৰ আহে ইয়াতেও water pollination belisneria water pollination মনত ৰাখিবা geitonogamy is genetically number B self pollination genogamy refers to কি হয় different plant pollination option কি সব option different হ'ব পাৰে but question plus concept around থাকিব male gametes are released into synergid the endosperm is generally triploid 3n মনত ৰাখিবা হেৰি কমেন্ট কৰাচোন pollen grains to কি হয় haploid না diploid comment কৰিবা structure that guides pollen tube entry 28 number answer B filiform apparatus seed coat develops from এনেকা short type ৰ question আহিব স্ক্ৰিনত তোমাৰ long lengthy वाला question নাহে থৰি ইমান কিনি স্ক্ৰিনত থাকিব পাৰো answer B entanglements fluid develops from এটো নোৱাৰা নেকি পাৰিবা আৰামছে পাৰিবা এনেকা question তোমালোকে আৰামছে পাৰিবা অভাৰি just revision দিবা এইখিনি পঢ়াই নি দিবা Perisperm is derived from nucellus. Perisperm derived from apomixis refers to asexual seed production. Polyembryony is মানে কি কোৱা many embryos in a seed. আৰু এটা কোশ্চেন এটা আছে না ইয়াতে seed total fertilization apomixis. Citrus show
বোথ পলিএম্ব্রিয়নিও শো কৰে এপোমেক্সিসও শো কৰে পাৰ্থিনোগ্ৰাফি ৰিজাল্ট ইন সিডলেছ ফ্ৰুইট এতিয়া পাৰ্থিনোগ্ৰাফিৰ যদি মিনিং নাজানা কি হয় উইদাউট ফাৰ্টিলাইজেশ্যন যোনটো ফ্ৰুইট তাৰপিছত হিলাম ৰিপ্ৰেজেণ্ট ফিউনিকেল স্কাৰ মাইক্ৰ'পাইল ইন সিড হেল্পছ ইন জাৰ্মিনেশ্যন অফ ৱাটাৰ এণ্ট্ৰি প্লুমুল ফৰ্মছ তোমাৰ এনচাৰ বি শ্বুট দেন তাৰপিছত ৰেডিকেল ফৰ্মছ এনচাৰ এ ৰুট আৰ ফৰ ৰেডিকেল আৰ ফৰ ৰুট এনেকৈ মনত ৰাখিবা ময়ো এটা টাইমত পঢ়িছোঁ নিটৰ টাইমত তেতিয়া মনত ৰাখিছোঁ তাৰপিছত কটিলিডনছ ফাংচনছ মেইনলি এজ 14 number 4 storage protection আছে 4 storage endosperm formation occurs in before fertilization after double fertilization of course double fertilization হোৱাৰ পাছতে endosperm form হয় persistent nucleus is seed is called এইটো কোৱেশ্চন বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ভাই আহিব এনেকুৱা টাৰ্মছ আহি থাকে বি জাষ্ট মিলি সেকেন্ডৰ টিক কৰিব পাৰিবা বাট তাতে মিষ্টেক নকৰিবা pollen grains can remain viable for minutes to months কিছুমানে তো দিব seconds only pollen bank is used for long term pollen storage pollen bank কিহৰ কাৰণে হেৰি কৰে মনত ৰাখিবা সিড ষ্ট্ৰেছ এম্ব্ৰিয় নহয় সেলফ ইনকম্পেটিবিলিটিৰ ওপৰত কোৱেশ্চন পাবা প্ৰিভেন্টছ ফাৰ্টিলাইজেশ্যন দ্য ওভল এটাচ টু প্লেচেণ্টা ভাই বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট কোৱেশ্চন সিম্পল হয় এইবোৰ মাইক তোমাৰ অপশ্যন কি আছিল ফোনিকেল চাই ল'বা এনচাৰ বি embryo sac is located inside number C nucleus mega sporogenesis occurs in nucleus then antipodal cells are located at 49 number salagel end then zygote develops into answer A embryo কি কম আৰু এইবোৰ তথাপি মই পঢ়ি আছো মোৰ ইন্টাৰেষ্ট আছে synergy degenerate after pollen tube entry 52 number male gametes are produced in generative cell কিমানটা কোৱেশ্চন আছে 100 চাগে কোৱেশ্চন আছে গোটেইখিনি কৰাই দিয়েছো বাৰু যোৱা pollen tube is formed by answer B vegetative cell যোনজনে লাষ্ট লৈকে চাবা কমেন্ট ডাউন কৰিবা যে হা লাষ্ট চাইছো দাদা আপোনাৰ লগত the most common type of ovule in angiosperm is 54A anatropus NCERT চাগে এইখিনি মেনশন নাই চাই ল'বা আহিব পাৰে PYQ হয় most common type of ovule in angiosperm endosperm in coconut water stage is free nucleus then তোমাৰ edible part of coconut kernel is edible part কিন্তু বহুত আহে like বহুত fruits দিয়া থাকিব তোমাৰ answer is endosperm tapetal cells are generally diploid autogamy requires 58 number তোমাৰ Cleistogamous flowers ensures cross pollination cell pollination wind pollination number water pollination কি হ'ব answer চোৱা Cleistogamous cell pollination without fertilization leads to parthenocarpy মনত ৰাখিবা আহিবই parthenocarpy ওপৰত 61B ovule becomes seed হয় simple question এইটো যদি মিস্টেক কৰা ovary walls forms number C pericarp salaja is opposite to micropyle megaspore mother cell is B diploid diagram দি দিব পাৰে salaja এইবোৰ এটা বাট থিওৰিটিক্যাল ভাবে হদিছে নাম্বার অফ মেগাস্পোর্স প্রডিউস আফটার মিয়োসিস এই এনেকুৱা টাইপ কোশ্চেন পাবা কি মিয়োসিসের পাছত কিমানটা মেগাস্পোর ফোর সরি ফাংশনাল মেগাস্পোর ফর্মস এমব্রিও sac synergies mainly help in 67 number answer A fertilization guidance then তোমার antipodal cells generally 60 number degenerate হৈ যায় pollen tube entry into ovule is mostly through micropyle ওপৰত কোশ্চেন পাবা same type fertilization occurs in তোমার C number ovule double fertilization includes কি করে কোৱা syngamy plus triple fission মনত ৰাখিবা syngamy কি zygote is a কি haploid না diploid ভাই একটু কোশ্চেন যদি নোৱাৰা zygote endosperm কি আছিল triploid endosperm nucleus is triploid ইয়াতে আছে In most plant, endosperm develops before embryo. Then pollination by birds is all terms মানে like অচিনাকি যেন লাগিছে বাৰু বাট কোশ্চেন পেয়াইকত আহিছিল যোৱাবাৰ কিছুমান কাৰোবাৰ সেটত এইটো কোশ্চেন আছিল ভাবি এইটো আউট অফ এনসাৰটি তুমি ধৰিব পাৰিলেও লাইক ক'ব নোৱাৰা তাতে যে আউট অফ এনসাৰটি আহিছে কাৰণ ৰিডিউস সিলেবাসৰ পৰা কোশ্চেন আহে বাৰু চাই ল'বা দেন তাৰপিছত pollination by bird is answer A Ordinatophilia আছিল entomophilia আছিল entomophilia তো ইফালে তোমাৰ হেৰি আছিল ইনসেক্ট এনিমোফিলি উইন্ড আছিল দেন বাৰ্ডছৰ দ্বাৰা যদি হয় দেন আনসাৰ ইজ কাইৰো প্ৰনাউন্সিয়েশন কৰিব নোৱাৰো ভাই তোমালোকে কৰি দিবা টেৰোফেলি আহা নাই আৱাজ টায়াৰ্ড হৈ আছো পানী পিয়া লাগিছে এতিয়া কেনেকৈ খাম pollination by birds is ornithophilia চোৱা এইখিনি পৰা তোমালোকে মই এতিয়া কৈ দি আছো এনিমোফিলি আছিল insects hydrophily water ornithophilia এতে গম পালা birds হেৰি তোমাৰ কি হয় pollination by birds to chiroptili আর birds এর দ্বারা হৈছে ornithorus তো birds এর ornithophilia তো যে কোনো কিবা এটা আহিলে পাৰিবা 77 number a seed without endosperm is non albuminous castor seed is 78 number
এলবুমিনিয়াছ টায়াৰ্ড লাগি গৈছে দে সোনকালে কৈ আছো বিন সিড ইজ নম্বৰ বি নন এলবুমিনিয়াছ মনত ৰাখিবা এম্ব্ৰিঅ এক্সিস কন্টেন্স ৰেডিকেল এণ্ড প্লুমন এছাৰশ্যন ৰিজন চোৱা কিছুমান এছাৰশ্যন ৰিজন টাইপ কুৱেশ্যন আহিব পাৰে এছাৰশ্যন আছে ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন চোৱা ইয়াতে তোমাৰ এনে থাকে ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন ইজ ইউনিক টু এনজেষ্টম এইটো হয় কাৰেক্ট হয় ওৱান মেল গেমেট ফিউজেছ উইথ এগ এণ্ড আদাৰ পোলাৰ নিউক্লি অফক'ৰ্ছ সঁচা কথা কৈছে দুটাই তো নাম্বাৰ 8 অপশ্যন আছে বোথ ট্ৰু এণ্ড ৰিজনত কাৰেক্ট হ'লে এ হ'ব তো এ যদি সেম চাই ল'বা পেটাৰ্ণটো টেপিটাম ইজ এছেঞ্চিয়েল ফৰ পলেন ডেভেলপমেণ্ট এনচাৰ এ মানে হৈছে তোমাৰ বোথ ট্ৰু এণ্ড ৰিজনত কাৰেক্ট বি নম্বৰ হৈছে ট্ৰু বোথ ট্ৰু বাট ৰিজনটো ইনকাৰেক্ট ইয়াত এটাও সেম ইট প্ৰভাইডছ নাৰিছমেণ্ট এণ্ড মেটেৰিয়েলছ ফৰ পলেন ৱাল মানে বোথ মানে ৰিজন এছাৰশ্যন আৰু ৰিজন দুটাই ট্ৰু হয় ইয়াতে দেন তোমাৰ 3 নম্বৰ স্প'ৰ'পলিনিন মেক্স পলেন গ্ৰেইনছ ৰেজিষ্টেণ্ট it can be a reason as it can be degraded by any enzyme মানে assertion to true হয় but result এটো true হয় but assertion এটো false হয় number D আছে 4 number Cleistogamous flowers guarant autogamy correct হয় flowers never open correct তো মানে দুটা assertion reason correct হয় then synergid help pollen to entry they contain filiform appearance হয় দুটাই correct হয় assertion reason correct then তোমার D হয় antibodies help fertilization এটো wrong হয় they guide pollen to answer D হয় মানে D আছিল তোমার ইয়াতে চোৱা both false দুটাই false হয় then 7 number endosperm is triploid correct হয় it forms after triple fission পাছতে হয় 7 number so both correct assertion আৰু reason গোটেই correct হয় then 8 number হয় geitonogamy is genetically cell pollination true হয় pollen transfer occur between flowers of same plant true হয় দুটাই তো assertion reason দুটাই correct apomixis avoid meiosis and fertilization হা মানে seed without fertilization is known as apomixis সবেই গম পোৱা তো of course true হয় seeds are produced asexually হা asexually হ'ব পাৰে true হয় তো reason assertion আৰু reason দুটাই correct then polyembryony occurs in citrus true হয় more than one embryo forms in a seed true দুটাই correct pollen grains are haploid হয় they develop from microscope দুটাই true ভাই ইমান সঁচা কথা কিয় কৈছ অলপ মিছা কথা ক'ব লাগে like then 12 number so endosperm provide nutrition of course nutrition provide কৰে then it supports embryo development দুটাই true then 13 numbers of pollination always leads to নহয় pollination হলে যে fertilization হ'ব মিছা ভাই cell incompatibility may prevent fertilization prevent so answer D মানে দুটাই তোমাৰ হেৰি incorrect false কৈছে reason টো মানে incorrect হয় syngamy form zygote then male gamete fuses with দুটাই true হয় then 15 number ovule develops into seed ovary develops into fruit ভাই এটো true হয় but এটো correct explanation নহয় wind pollinated flowers produce abundant pollen true হয় pollination efficiency low হয় windot দুটাই true hydrophily is rare in flowering plant true then water pollination occurs in only few species true few species দুটাই true মানে assertion reason then 18 number চোৱা embryo sac is female gametophyte true it produces female gamete true সব true মানে megaspore mother cell undergo enjoy চাই পঢ়িব লাগে বৰ নহবা মই নিজেও বৰ হ'ব পাৰিলো হয় but হোৱা নাই 12 minute 13 minutes হৈ গল megaspore mother cell undergo meiosis true 4 megaspores are formed true দুটাই true হয় 20 number চোৱা most angiosperm have monosporic embryo sac only one megaspore দুটাই true হয় কোশ্চেন আৰু নাই চাগে ওয়াও গোটেইখিনি কমপ্লিট কৰি দিছো কিমান কোশ্চেন আছিল ঠিক আছে থ্যাংক ইউ যোনে লাষ্ট লৈকে চালা তো এনেকুৱা ধৰণৰ কোশ্চেন আহিব তোমালোকে পঢ়ি থাকিবা নিজে নিজে আৰু এনেকুৱা এমসিকিউ সিৰিজ আমি কন্টিনিউ কৰি থাকিম যিমান চেপ্টাৰৰ পাৰো বাকিখিনি গোটেই চেপ্টাৰ তোমাৰ যদি একেলগে লাগে আমাৰ কন্টেক্ট কৰিবা 97 ভাই হ্যান্ডৰাইটিং বেয়া বুলি কি নধৰ নেকি 066967339 চাই ল'বা পেড বেটছৰ হেৰি আছে আমাৰ ঠিক আছে মই ভিডিঅ'টো শেষ কৰিছো ধন্যবাদ